Zmaj. Iza ugla, tik do vas, Bing želi puštati svog zmaja danas. Skoro smo stigli, Flop. Požuri! Flop, gle onoga! Da, to je pravi zmaj. O, sad ću ja pustiti mog zmaja. Okej, ti drži taj kraj, a ja ću... Daj da ja. Neće ići van. A da probamo zajedno. Okej. Ja ću držati ovdje. Spreman? Da. Okej. Vuci. Vuci! Oh. Bak, Hopsiću. O, Hopsić vuš izgleda malo smotano. O, sad. Može samo ovaj dio... Eto, sad je bolje. Okej, može sad letjeti? Da, danas baš fino pirka. Pravo vrijeme za puštanje zmaja. Hopsić, vuš! Ups. Vuš! Hajde, Hopsiću. A da vidimo kako oni to rade, Bing. O, oni trče jako brzo. Hopsić, Vuš! vuš! Da, leti i leti i leti i leti. Pogledaj, Bing. I ja ću to napraviti, Flop. Okej, može ovako. Ja ću držati zmaja, a zatim ti vuci uzicu i... Mogu ja to sam. Ja dobro trčim i vušam. Okej. Hopsić, vuš! Jej, on leti! Jesi me vidio, Flop? Skoro je poletio. Skoro je, Bing. Samo nastavi trčati i zatim ga vušni gore. Evo, još uzice. Hvala, Flop. Hopsić, vuš! Dobro si ga vušnuo, Bing. A da sljedeći put ja držim uzicu da ti lakše trčiš. Ja to mogu, Flop. Bing! Bok! Tu je Pando. Bok, Pando. Bok, Flop. Bok, Bing. Bok, Peđet. Zdravo, Pando. Imam zmaja. O, Hopsić, vuš! Ajmo ga pustiti! Kakav zgodan zmaj, Bing. Sigurno leti ko veliki. Da, sad ću ga pustiti da leti. Da, ajde, ajmo ga pustiti! Da, ti bi mogao pridržati zmaja, Pando. Ali hoću ga sam pustiti. Moraš trčati. Da! Jako, jako brzo. Čekaj, Bing. Hopsić. I onda vušneš zmaja. Da! Uhu! Ajde, Bing, pustimo ga! Dođi, zmaj. Ajde, Bing! Čekaj, Bing. Ajde! Pando, pogledaj iza. Hopsić, vuš. Ajde, Bing! Gdje je moj zmaj? Bing. Hopsiću. O, ne. Sav se slomio. Žao mi je, Bing. Hopsiću, vuš. Ajoj, baš šteta. Hopsić se sav iskrivio. Možeš ga popraviti, Flop. O, ne znam, Bing. Ali probajmo. Bome dobar čvor. Sad je bolje. Još je iskrivljen. O, Ja to ne mogu. da, zeznuto je kad ga puštaš sam. Ja ću pomoć. O, Hopsić se otkrivio. O, evo Hopsića. Hoće sad letjeti? Pa, trebao bi, Bing. Ali ja ne mogu trčati i vušati u isto vrijeme. Pa možda i ne trebaš, Bing. Gle, O, treba nam jedan trkač. da, ja dobro trčim. Da, I netko za puštanje zmaja. Vuš! O, ja ću vušnut. Da,
Ja ću trčati s Hopsićem, a Pando će ga vušnuti. Hajde, Pando. Jej! Spremni? Okej. Sad? Idemo. Hopsić! Spreman vušnuti, Pando? Wow! Hopsić leti! Uspjeli smo, Pando! Hej! Gle, Flop! Bravo, Bing! Gle Hopsića! On leti! Oteo! Bok! Htio sam sam pustiti mog Hopsić vuš zmaja da poleti. Al teško je i trčati i vušati kad si sam. Pa je Hopsić zmaj udrio bum u klupu i razbio se i nakrivio. Pa smo ga skupa popravili. I onda sam ja trčao s Hopsićem, a Pando ga je vušnuo. Vuu! I pustili smo zmaja jako visoko. Ako sam ne možeš pustiti zmaja, možda ti netko drugi može pomoći. Puštanje zmaja. To je Bing fora. A ja volim zmajeve. Brbljo taksi. Iza ugla, tik do vas, Bing i Sula pretvaraju se danas. Hopsić nije dobro, sestro Sula. Okej, sestro Bing, stavit ću mu flaster. A, bolje je. Ama, trebamo novog pacijenta. Pa, da vidimo. Tko još treba medicinsku sestru? Znate, čini mi se da ste već svima pomogli. A u ormariću, Ama? Tamo su samo igračke za van. Ali, možda je netko od njih bolestan. Hajde da provjerim. A što vas dvoje čekate? Ama nam traži nove pacijente. Mi smo sestre. Što je to? Nema novih pacijenata za vas, ali... Možemo vidjeti, Ama, molim te. Okej. To je taksi. Da, i to jako glasan taksi. Bog, ja sam brbljo taksi. On priča, Bing. Da, on priča i priča i priča. Ne želim se više igrati, sestre. Igrajmo se s brbljo taksijem. Može, Bing, hajde. Dođi, ja ću te pogurnuti van. Sad kreni. Hajde, ja ću gurati. Pip, pip, pip. Brže. Bog, ja sam brbljo taksi. Uskoči. Pa jesam, Žešavko. Bog, ja sam brbljo taksi. Uskoči. Uskočio sam. Šošovi brbljo taksi. Daj da probam, Bing. Bog, ja sam brbljo taksi. Ajmo u džir. O, dobro. Idemo, Sula. On se hoće voziti. Je mogu sad ja, Bing? Može, ja guram. Bog, ja sam brbljo taksi. Prljav sam. Trebam pranje. Možemo oprati brbljo taksi tamo pokraj kantice. O, može! Prestani, Bing. Bog, ja sam brbljo taksi. Uskoči. Neću skočiti, mokar si. Bog, ja sam brbljo taksi. Uskoči. Šešavko, ne slušaš nas. Kako ide s brbljo taksijem? Hoće da netko uskoči, ali mi ne želimo. O, znam! Hopsić će uskočiti. Sad ću ti ga donijeti. Hvala, Flop. Brbljo taksi je malo mokar. Bio je u autopraonici. Skroz smo ga oprali. Okej, ti se vozi, Hopsiću, a mi ćemo gurati.
Bog, ja sam brbljio taksi. Uskoči. Hopsić je već uskočio. Bog, ja sam brbljio taksi. Prljav sam. Trebam pranje. To smo već napravili. Sad si čist. Bog, ja sam brbljio taksi. Prljav sam. Trebam pranje. Brbljio taksi je šašav. Stalno govori istu stvar. Da, svaki put kad pritisnete trubu. Bog, ja sam brbljio taksi. Prljav sam. Trebam pranje. Zašto ne kaže nešto drugo, Flop? Ja se hoću voziti. I dalje se možeš voziti. Mora li baš reći nešto drugo? Ali on mora pričati. Hajmo pritisnuti zajedno, Bing. Ajde brže. Ajde brže. Ajde Bing, brže. truba je zapela. Ajde brže. Ajde brže. Hajde, Ajde, idemo brže. Idemo, Bing, guraj. Ajde brže. Brže. Ajde Hajde, Sula, idemo brže. Ne možemo ići brže. Prestani govoriti ajde brže. Bing, pusti. Ajde brže. Ajde Ne. Ajde brže. Oh. Ajde brže. Ugasi ga. Neka prestane. Flo. Okej, brbljo taksi. Dosta nam je tvog brbljenja. Oh, sad je bolje. Brbljio taksi puno previše priča. Gdje je Hopsić? O ne. Oh. Jadan Hopsić. Evo ga, Bing. Jadan Hopsiću. Imao si sudar. Ajoj. Kakva sreća da su sestra Bing i sestra Sula ovdje. Baš tako. Hvala ti, ama. Odvedimo Hopsića u bolnicu. Pa, tu je hitna pomoć. To nije hitna pomoć. To je brbljio taksi. Ako ne pritisnete trubu, brbljio taksi može biti što god poželite. Probajte. Ja guram. Okej, u bolnicu. Ja ga guram u bolnicu. Bok, ja i Sula igrali smo se s brbljio taksijem koji priča i cijelo je vrijeme govorio istu stvar. Onda je brbljio taksi rekao ajde brže, ajde brže, ajde brže i nije stao brbljati. I imao je sudar. I Hopsić se ozlijedio. Pa, mi smo bili sestre. I brbljio taksi nam je pomogao kao hitna pomoć. Ako se igraš pretvaranja, tvoja igračka može biti što god hoćeš. Pretvaranje. To je Bing fora. I sad možemo gdje hoćemo. Bu. Iza ugla, tik do vas, Bing želi vikati bu danas. Rok, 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 A gdje ćemo s vama, gospođo Muko? Flop, a kad Koko i Charlie stižu kod nas? Trebali bi doći uskoro, Bing. Stigli su. Flop, ja ću bukati Koko i Charlija i iznenaditi. U redu. Neću im reći gdje se skrivaš. Spreman? Da. Bog, Flop. Bog, Koko. Bog, Charlie. Charlie spava i ne smijemo ga buditi. Flop, zašto se Bing skriva iza kauča? Bing, što to radiš? Bing, znala sam da si tu jer sam vidjela da ti vire uha. Hajde, Charlie. Opet ću te bukati. Dobro, ali ako me stvarno želiš bukati, moraš me iznenaditi. Okej. Bing, vidim te. Još uvijek vidim tvoja klempasta uha. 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 Ne možeš me bukati ako znam gdje se skrivaš. Bu! Bing! Hoćeš da te naučim kako da napraviš jako veliki bu? Da! Molim te! Ako želiš jako veliki bu, ne smiju te vidjeti. Okej, ja se dobro skrivam.
Bing, još uvijek vidim tvoja klempasta uha i vidim gdje se skrivaš. Dođi! Sad je bolje. Sljedeće pravilo, ako želiš jako bukati, moraš biti tih ko bubica. Ovako. Ćao! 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 I onda, kad si tih ko bubica, napraviš... Bum! I zapamti, ne vidiš, ne čuješ i onda... Bum! Ne vidiš, ne čuješ, ne... Vidiš? Tako napraviš jaki bu. Gle, Bing, slagalica je gotova. Završio sam. A sad jaki bu za Flopa. Okej, napravimo jaki bu skupa. Bing? Koko? Gdje ste? Pitam se gdje li su? Kamo su otišli? Ovo me streslo! Bukali smo te, Flop! Bukali smo te! Bilo je smiješno kad si napravio... To je bio tako dobar bu da se čak i slagalica stresla. Baš nam je bio dobar. Opet! O, nego, vidi li itko gdje je gospođa Mukalo? Izgleda da se Charlie budi. Jaki bu, Charlie, ne vidiš, ne čuješ, ne... Bing, čekaj! Bu! Ne! Brzo! Charlie, nisam ga htio rasplakati, Flop. Hajde, Charlie, nemoj plakati. Bing se samo igrao. Igrali smo jaki bu. Da, sve je u redu. Beba bubu. Oprosti, Charlie. O da, Charlie je sad dobro. Pikabu. Jesi ti dobro, Bing? Zašto Charlie ne volimo jaki bu, Flop? Mislim da je taj bu bio prejak za Charlija i spavao je. Ti si mala beba, jel tako, Charlie? Ali bebe vole bu. Ma vole, ali bebe vole beba bu. Beba bu. Bup. Beba bu. Bup. Sviđa mu se. Da, sviđa mu se. Charlie voli beba bu, zar ne, Charlie? Beba bubu. Pikabu. Pikabu. Beba bu. Charlie. Pikabu. Baš dobro, Zeko Bing. Bu! Ja i Koko igrali smo bu! A Koko je rekla da jaki bu trebaš sakriti ovako. I bu! Pa smo jako bukali Flopa. I streso se! Kao i slagalice. Ali ja sam jako bukao Charlija i to mu se nije svidjelo. Bebe vole beba bu. Pogotovo ako još nisu budne. Bu! To je Bing fora. A beba bu je Charlie fora. Tekica. Iza ugla, tik do vas. Bing je bio vrlo zauzet danas.
Ha. Ok, Bing. Kupanje gotovo. Pidžama obučena. I što je sljedeće? Dekica! Ha, Dekica, jesi siguran? Mislio sam da je sad na redu četkanje zuba. Dekica! O, jedan zagrljaj, Flop. Oh, Tako je meka. da, Fino miriši. baš tako. Volim moju dekicu. Tako je šuškasta. Hajde ti, Flop. Šu, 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 šu. Da, baš je šuškasta. Šuškasta. Kupanje gotovo? Da, A pidžama? da, Dekica spremna? da, Sve je lijepo i šuškasto? da. Što slijedi? Hopsić vuš. Hopsić vuš? Da, Hopsić se isto treba spremiti za spavanje. Stvarno? Vidi, on isto ima njegovu dekicu. Baš tako. Plašt je njegova dekica. A, šuškasto. Evo ga, Hopsić. Ti grli tvoju dekicu. Niste li ti, Hopsić, nešto zaboravili? O, zubi. Nisam oprao zube, Flop. A da se ti, Hopsić, vušnete u kupaonicu i zajedno operete zube? Okej. Hopsić. Bing, Ha? Što, Flop? izvoli. Gotovo. Hopsić vuš. Vuš. Ti sjedi tu, Hopsić. Spreman? Mogu sam. Ne treba ti puno, samo malo ti je dosta. Pljuni. Isperi. Baš dobro, Zeko Bing. Sad je Hopsićev red. Okej. Tu. Ding. Bravo, Hopsiću. Sad si svjež i čist. Da. Dobro. Kupanje? Da. Pidžama? Da, Dekica plašt? da. Hopsić izvušan? Da. Zubi oprani? Da. Što slijedi? Sad moram piškiti. Dobro. Gotovo? Da. O, Flop. Što je bilo? Dekica se smočila. Dekica je baš mokra. Posuši je, Flop. Ali ne mogu, Bing. Dekica je bila u zahodu i sad je prljava. Ali trebam dekicu za spavanje. Znam, Bing. Ali Dekica sad mora u mašinu na pranje. Ne. Opraću Dekicu dok budeš spavao, pa će do jutra biti čista i suha. Ali trebam dekicu. Pred spavanje. Za grljenje. Ma znam, Bing. Grljenje pred spavanje. Ha, a možda bi Hopsić svoju Dekicu podijelio s tobom. Ali premala je. O, je premala. Ali kakva je? Meka je. A kako miriše? Miriši lijepo, Flop. Je li šuškasta? Nije dobra ko moja dekica, ali je šuškasta. Dovoljno šuškasta za spavanje? Da, ali samo ovu noć.
Sutra opet mogu imat moju dekicu. Naravno. A sad, kupanje? Da. Pidžama? Da. Hopsić izvušan? Da. Zubi oprani? Da. Dekica spremna? Da. Još nešto? Priča! Okej. Iza ugla, tik do vas, Hopsić je spreman za krevet danas. To je priča o Hopsiću Tako je, Bing. Priča o Hopsiću i o tebi, i dekici. baš tako. Bok! Flop mi je napravio plašt od dekice, da mogu ići vuš sa Hopsićem. Ali onda dekica se jako smočila u WC-u. A to je bljag prljavo. Pa je Flop stavio dekicu u mašinu i bio sam tužan. Ali Hopsić mi je dao njegov plašt. Kad ne možeš grlit dekicu, nađi nešto drugo za grljenje pred spavanje. Dekica, to je Bing fora. Kako je šuškasta. Bazen. Iza ugla, tik do vas, Bing se želi brčkati danas. Sula! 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 Ja sam! Pa, dobar dan. Nekome se žuri. Da, meni! Idemo na mali bazen! Hajde, Sula! Flop! Evo, Bog, Bing, imam novu loptu i onda ću se igrati s njom u vodi i onda ću raditi pljaz. Ja imam naočale. Stvarno imaš, Bing. A ti, Flop, što ti imaš? stvari za piknik. Mogu vidjeti? Naravno. Sok, grožđe i sendviči! I štapići od mrkve i keksići. Pripremila sam svima svježa peciva od mrkve za piknik uz bazen. Hvala ti, Ama! Peciva od mrkve! Vi idete u koferka! Njam, njam, njam! Hvala ti, Ama. Nema na čemu, Flop. Idemo! Da, idemo! Stanite malo. Uvijek je velika gužva na bazenu, pa vi, vragolančići, pripazite da vidite Flopa i da on vidi vas. Da, okej, Ama! Idemo! Stanite malo. Nema trčanja u vodi, okej? Okej! Hajde, idemo, Bing! Idemo! Stanite malo. Ama! Najvažnije od svega, ne piškiti u vodi. Ja nikad ne bi piškila u vodi. A ja neću. Ajde, bok! Bok, Ama! Bok, Ama! Hajde, idemo! Obožavam bazen, a kad dođemo tamo, prskat ću sa mojom novom loptom po vodi. Ja ću nosit moje naočale. Odmah ću nosit moje naočale. Kako si smiješan, Bing. Očalinko. Sva si plava, Sula. Ne, nisam. I drva, i trava, i ti isto, Flop. Idemo, Bing, skoro smo stigli. Brži je, Flop. Idemo. Gle. Što to piše, Flop? Piše da u bazenu ne smiješ prskati s loptom, Sula. Ali htjela sam prskati s loptom. Pljuš, pljuš, pljuš. Okej. Flop, a što tu piše? Pa, Znam što piše. Piše nema trčanja. Baš to nam je i Ama rekla. baš tako. A gle taj. Njam, njam, njam. Taj znači nema papanja, Bing. A što ćemo s piknikom, Flop?
Ping, ne možeš imati piknik u vodi. Možeš imati piknik na suhom. Da. Ne želiš da peciva od mrkve u vodi postanu gnjecava, zar ne? Uostalom, hrana u vodi bude skroz ble. Ble. Okej, dakle, nema prskanja, ni trčanja, ni bla. Je li tako? O, i nema piškenja u vodi. Okej, sad Sad idemo. O, zašto nema nikoga? Flop, gle! Ojoj, O ne! Gdje je voda? pa izgleda da bazen nije napunjen. Sad se ne možemo igrati u vodi. Sad ne možemo ništa. Htio sam nositi moje naočale u vodi. Više nije fora. O, jesi sigurna? Ha, možda danas nema vode. Ha, ha, ha. Ali bazen je tu. Ping, u bazenu nema igre s loptom. Lopta prska, ali ovdje nema vode. Da? Ne možeš prskati ako nema vode. Pa da. El možemo trčati flop? Da, ne možeš se poskliznuti ako nema vode. Bing, lovi! Lovi! Njau, ulovila sam je. Jel vrijeme za piknik? Da. Možemo imati piknik u bazenu jer nema vode i neće biti bla. Dobra ideja, Sula. Ja jako volim bazen bez vode. Još je više fora. Pa, sreća da je danas dan bez vode. A sad, ko je za sendvič? Ja hoću. Piknik. Njam, njam. Pecivo od mrkve. Bok. Ja i Sula smo išli na bazen i bili smo uzbuđeni. I imao sam nove naočale. Ali kad smo došli, uopće nije bilo vode. I bili smo tužni. Ali Flop je rekao da se možemo igrati u bazenu. I čak smo imali i piknik unutra u bazenu. Ako ne možeš raditi ono što želiš, možeš raditi nešto drugo. To je ponekad još bolje. Igranje u praznom bazenu. To je Bing fora. Ali u njemu se ne piški.